สวัสดีค่ะจอมสิรินทร์จาก Hearts and Minds Education นะคะพบกันอีกครั้งค่ะแล้วก็วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์ที่ชื่อ Hearts and Minds ชวนคุยนะคะของเราตอนนี้ถึงตอนที่10แล้วค่ะนะคะแล้ววันนี้โรงเรียนที่เราชวนคุยนะคะยังเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็โรงเรียนที่เราชวนมาวันนี้นะคะชื่อ Rangitoto College ค่ะซึ่งเป็นโรงเรียน สหศึกษาระดับท็อปของเมืองโอ๊กแลนด์แล้วก็ยังเป็นโรงเรียนมัธยมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศนิวซีแลนด์ด้วยนะคะแล้ววันนี้คุณครูที่เราชวนมาคุยด้วยชื่อคุณลินดาลิกการ์ดนะคะโดยท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนักเรียนต่างชาติของโรงเรียนรังหิโตโต้คอลเลจค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับคุณครูลินดากันเลยค่ะ Hi Linda how are you Hi, Sawadika everyone, and thank you, Sarah and Torn, for inviting me to this session. I'm really looking forward to talking to you and introducing our high school in New Zealand to you all. Thank you so much for agreeing to do this with us. And how's your day going so far? It's quite a quiet day today because we're on school holidays and we are in spring, so the weather is starting to improve. And we're just getting ready to welcome 7 new students to our school next week who will start their international student experience with us, which will be very exciting. Oh, right. I'll just summarize that part. คุณครูลินดาก็บอกว่าช่วงนี้วันหยุดของโรงเรียนปิดเทอมที่3นะคะก็จะเงียบๆหน่อยแต่ว่าตอนนี้อากาศที่โอ๊กแลนด์ก็กำลังดีอุณหภูมิ18-19เข้าสู่หน้าสปริงเรียบร้อยคือใบไม้ผลินะคะแล้วก็เดี๋ยวสำหรับเทอม4ที่จะถึงเนี่ยทางเรียนรังหิโตโต้นะคะจะมีนักเรียนใหม่นักเรียนต่างชาติเข้ามาใหม่7คนค่ะ Okay, right. Shall we talk about Rangitoto College? Sure. So Rangitoto College is a government school. You can see from the slide, it is a very large campus, very much like a university campus, where the students move between individual faculty blocks, dependent on the subject area. And we are a school for boys and girls aged between 13 and 18 years old. โรงเรียนรังสิตโตโต้นะคะอย่างที่เกริ่นตอนแรกเป็นโรงเรียนสหศึกษาของรัฐบาลนะคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศนิวซีแลนด์นะคะเดซาย10ค่ะแล้วก็นักเรียนเนี่ยก็จะเดินเรียนตามตึกของวิชาเรียนแต่ละวิชาลักษณะของวิทยาเขตหรือโรงเรียนเนี่ยจะคล้ายๆกับมหาวิทยาลัยนะคะมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากค่ะ Rangitoto College is located in the northern part of Auckland, so you can see that Auckland is quite spread out. We're over the harbour, and we go across a bridge to a lovely part of Auckland where there are lots of beautiful beaches close to school, nice big shopping centres, lovely safe areas for students to hang out, and we have lovely host families that live in our area who enjoy hosting our students from all countries all around the world. สำหรับรังหิโตโต้นะคะอยู่ทางตอนออกขึ้นไปทางตอนเหนือของเมืองโอ๊กแลนด์นะคะแล้วก็พื้นที่รอบๆบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเป็นทะเลเป็นชายหาดนะคะก็จะมีความสวยงามแล้วก็โฮมสเตย์ก็จะอยู่ในย่านนั้นซึ่งก็โฮมสเตย์ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนต่างชาติทุกคนที่มาเรียนที่โรงเรียนแล้วก็มาพักกับโฮมสเตย์ค่ะ Linda will show the video เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปพบกับผอ.ของโรงเรียนนะคะซึ่งมากล่าวต้อนรับทุกท่านที่จะมาเรียนที่รังหิโตโต้ค่ะ Welcome to Rangitoto College. We are one of New Zealand's leading providers of international education. We have an outstanding academic programme with multiple pathways for students to study in specialised facilities. Our teachers are innovative, knowledgeable and experienced. Our range of sporting and performing arts programmes is unmatched throughout New Zealand, with facilities which support activities at the very highest level. We have a range of homestay providers which offer accommodation with families that treat you as one of their own. We link to New Zealand universities through our Pathways Visa programme, which allows students access to the best universities in New Zealand. Our Rangitoto community is warm and welcoming. We will take you into our family or our whānau. We look forward to seeing you here. Kia ora. Right ก็นะคะก็ผอ.โรงเรียนก็
บอกว่าโรงเรียนก็มีความหลากหลายนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนที่จะมาเรียนที่นี่นะคะแล้วก็ให้มาเจอกับความแตกต่างนะคะที่มาจากหลากหลายประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะว่าเรามีโตโต้มีรายละเอียดโรงเรียนยังไงอีกบ้างนะคะ Please continue, Linda. At Rangitoto College, we have a large number of students, over 3,000, and those students come from over 50 countries around the world. Because where we are located, we have a lot of families who have moved to the area to live as permanent residents. So we have a very great understanding of being a diverse school and understanding all the different cultures and catering for those, very much like an international school. And we enjoy having a community where we bring all those students together to share their culture with each other and broaden their horizons about the different cultures around the world. ก็คุณลินดาบอกว่าด้วยความที่เป็นโรงเรียนใหญ่นะคะรังหิตโตโต้จำนวนนักเรียนถึง 3,260 คนเนี่ยแล้วก็มีหลากหลายเชื้อชาตินะคะมากกว่า70เชื้อชาติที่มารวมกันอยู่ตรงนี้และในแอเรียนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนมีความเข้าใจถึงความแตกต่างและความหลากหลายตรงนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้มาอยู่ร่วมกันนะคะแชร์เรื่องวัฒนธรรมการเรื่องประสบการณ์นะคะรวมทั้งการศึกษานะคะแล้วก็เพื่อจะก่อให้เกิดความสัมพันธ์ความผูกพันที่จะเป็นระยะยาวต่อไปหลังจากเรียนจบไปแล้วค่ะ We are very lucky to be able to offer 2 world-class academic qualification systems at our high school. One that is a New Zealand-based system called NZQA, which is the NCEA, National Certificate of Educational Achievement, and the other which is a world-class, well-known qualification called International Baccalaureate. And for Rangitoto College to be accepted to be a IB school, we had to go through 3 years of investigations and testings to make sure that we had the ability to offer the academic level that's required under this program. สำหรับโรงเรียนรังกิโตโต้นะคะก็เปิดสอนหลักสูตร2หลักสูตรนะคะหลักสูตรแน่นอนหลักสูตรหลักเนี่ยก็จะยังเป็น NCEA นะคะซึ่งเป็นหลักสูตรมัธยมของประเทศนิวซีแลนด์เองโดยรัฐบาลนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็หลักสูตรนี้ก็เปิดรับนักเรียนนะคะต่างชาติเข้าเรียนด้วยส่วนอีกหลักสูตรหนึ่งเนี่ยจะเป็นหลักสูตรสากลนะคะที่เรียกว่า IB หรือ International Baccalaureate นะคะซึ่งก็เปิดโอกาสให้นักเรียนต่างชาติได้มีโอกาสเลือกเรียนหลักสูตรนี้ด้วยค่ะ So just a little bit more information about our qualification systems. Both the systems have internal assessments, so they're made up of doing multiple assessments during the year. Both of them have exams at the end of the year. However, with NCA, there's exams at the end of each year. With International Baccalaureate, it is a 2-year program, and there's only exams at the end of the second year. IB is suited to students who have very good time management skills, who take more of the traditional subjects, the sciences, social sciences, arts, maths, etc., and students who operate at a high academic level. NCEA is a good subject option, a good qualification option for students who like to try different subjects, maybe take something like tourism or hospitality alongside traditional subjects, and they get the credits for those towards the qualification and are able to achieve either university entrance or their Matiom 6 equivalency to come back to Thailand with both systems. Alright. ก็สำหรับ2หลักสูตรนะคะคุณครูลินดาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานิดนึงด้วยนะคะว่าความเหมือนกันของ2หลักสูตรเนี่ยก็คือทั้ง NCEA และทั้ง IB เนี่ยจะมีการสอบเขาเรียกว่า external exam นะคะคือสอบปลายภาคแล้วก็มีการเก็บวิชาระหว่างชั้นปีเรียกว่า internal exam นะคะแต่ความต่างของการสอบปลายภาคก็คือว่าตัว NCEA เนี่ยเราจะมี3ระดับคือ NCEA level 1 2 แล้วก็ 3 คือ1 2 3เนี่ยนะคะ year 11 year 12 year 13เนี่ยจะสอบเก็บคะแนนระหว่างภาคแล้วก็ปลายภาคก็จะสอบทุกปีแต่ตัว IB เนี่ยมันจะเป็นหลักสูตร2 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสอบปลายภาคสำเร็จ
มีทั้งหมดเนี่ยตอนปีที่2ของตัว IB นะคะจบแล้วก็จะได้ IB Diploma นะคะในส่วนของการเลือกวิชาเรียนนะคะแน่นอนทั้ง2หลักสูตรเนี่ยก็ยังเลือกวิชาที่เป็น tradition นะคะอย่างเช่น traditional อย่างเช่นเลขวิทย์นะคะหรือสังคมนะคะแต่ว่าสำหรับ IB เนี่ยอาจจะต้องบอกว่านักเรียนอาจจะต้องมีพิสูจน์แล้วว่ามีความสามารถทางด้านวิชาการนิดนึงคือเรียนเก่งนิดนึงนะคะแล้วก็มาลง IB ส่วน NCA เนี่ยอาจจะเหมาะกับนักเรียนที่อยากจะเรียนวิชาที่หลากหลายนะคะแล้วก็เพิ่มเติมไปจากลิสต์ที่ IB มีอย่างเช่นอาจจะเรียน Tourism อาจจะเรียน Hospitality เพิ่มเติมขึ้นมาจบแล้วนักเรียนก็สามารถเรียนต่อจนถึงyear 13เพื่อเอาวุฒิเข้ามหาวิทยาลัยนิวซีแลนด์หรือจะจบแค่year 12แล้วกลับมาเทียบวุฒิม.6 เข้ามหาลัยบ้านเราก็ได้ค่ะ Right. Please continue, Linda. Thank you. So both these courses set our students up, both our local and international students up, to be able to study their tertiary studies, either carry on within New Zealand or travel overseas and study in some of the really well-known universities all around the world. As you can see, we've had students go and study in some of the famous universities like Harvard and Cambridge, but we've also had students go to the top university in Bangkok. Many of our students, in fact, have come back from Rangitoto College with their Mission 6 equivalency and got into Chulurukom. And we are very proud that the students have that option that they can either continue their studies in New Zealand or travel overseas and continue with their global experience. จากการเรียนการสอนของ Rangitoto และประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะทั้ง2โปรแกรมที่เปิดให้นักเรียนเลือกไม่ว่าจะ NCA หรือ IB เนี่ยก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่จะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะคะทั้งกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะคุณครูลินดาบอกว่านักเรียนของ Rangitoto เนี่ยสามารถเข้าท็อปนะคะของโลกได้อย่าง Harvard อย่าง Stanford นะคะอย่าง Cambridge โดยไม่ยากเลยนะคะแล้วก็สำหรับนักเรียนไทยเองหลายคนก็กลับมาที่จะมาเข้าท็อปยูบ้านเราอย่างจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นความภูมิใจของโรงเรียนค่ะ And just to start wrapping up about our academic achievements, we're very proud to be the first school in New Zealand to have 4 years in a row that we have been the top scholarship performing school. So when we talk about scholarship in this regard, it's students performing at the highest academic level, which is above our NCEA, which means that they're basically performing at first year university level. We had 244 student scholarships, so that's students with individual subject scholarships. And it's, as it says there, 4th year in a row we've done that. 34 outstanding scholarships, so that is that the actual result they got was very, very high within the national curriculum. And on top of that, our performance for International Baccalaureate was very good, with the average student scoring 37 out of 45 when the world average was only 33. So we're performing above the world average. All of our students studying IB, international and domestic, passed. 5 of them were top scholars, 1 in the top world results, 1%, and 4 of them gaining bilingual diplomas, which meant that they, as it says there, did it in 2 languages. So we're very proud of those results, and they sum up a little bit about the academic pathways that we offer for students. Thank you for that. สำหรับผลการเรียนที่น่าประทับใจของโรงเรียนนะคะก็ในส่วนของ NCA ก่อนนะคะคุณครูลินดาบอกว่ามันจะมีนักเรียนRangitotoนะคะที่เรียนหลักสูตร NCA เนี่ยได้ตัว scholarship นะคะสำหรับเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยถึง244ที่ตรงนี้แปลว่าอะไรหมายความว่าอะไรก็คือสำหรับตัว scholarship ในที่นี้หมายถึงนักเรียนม.ปลายของเขาyear 13ที่เรียนนะคะเป็นpaper หรือวิชาของมหาวิทยาลัยแต่ยังเรียนอยู่ในมัธยมนะคะและสามารถทำคะแนนได้สูงมากๆเรียกว่าสูงสุดเหนือค่าเฉลี่ยกลางของตัวระดับประเทศนะคะแล้วก็ทำให้เข้ามหาวิทยาลัยได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ที่น่าภูมิใจก็คือRangitotoเนี่ยสามารถท
ตรงนี้สถิติตรงนี้ได้สูงติดต่อกันเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยต่อเนื่องกันมา4 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่น่าภูมิใจมากแล้วก็ที่ได้ระดับดีมากก็ยังมีถึง34 scholarship ของนักเรียนม.ปลายของเขาด้วยนะคะในส่วนของ IB ก็น่าภูมิใจอีกเช่นเดียวกันนะคะในขณะที่ผลเฉลี่ยการสอบระดับโลกเนี่ยอยู่ที่33แต่ผลสอบ IB ของนักเรียนรังสิตโตโต้เนี่ยทำได้มากถึง37นะคะคะแนนจากเต็ม45คะแนนซึ่งถือว่าผลงานดีมากนะคะแล้วแน่นอนนักเรียนทุกคนคือเป็นอัตรา 100% ผ่าน IB ทั้งหมดนะคะแล้วก็มีนักศึกษานักเรียนอีก5 คนที่ได้ Top Scholar นะคะซึ่งแล้วก็1 คนเนี่ยอยู่ใน 1% ของผลสอบที่ออกมาในระดับโลกนะคะนอกจากนี้ก็ยังมี4 คนที่ได้เขาเรียกว่าในเชิงของ linguistic หรือภาษาศาสตร์นะคะในเรื่องของการอ่านการเขียนเนี่ยที่ได้รับตัวดิโพลมาตัวนี้ออกมาแล้วก็คะแนนสูงด้วยค่ะ And this graph just shows that at all our levels for last year, Rangitoto College had in excess of 90% of our students passing the NCA qualification for that year level, which is outstanding considering a lot of the year the students were working from home due to the COVID pandemic. อันนี้ก็จะเป็นผลสอบ NCAA ซึ่งเป็นวุฒินิวซีแลนด์เมื่อปีที่แล้วคือ 2021 นะคะคุณครูลินดาบอกว่าแม้ว่ามันจะเป็นช่วงโควิดและหลายๆ ครั้งก็เป็นช่วงล็อกดาวน์และนักเรียนก็ต้องเรียนอยู่ที่บ้านแต่ผลสอบเนี่ยเหนือกว่าระดับค่าเฉลี่ยของระดับประเทศไปสูงมากนะคะคือระดับเกือบ 100% นะคะในทุกเลเวลนะคะตั้งแต่เลเวล1เลเวล2เลเวล3นะคะเกิน90หมดนะคะแล้วก็ 90% ของนักเรียนเนี่ยผ่านหมดเลย So students who decide to come and study at Rangitoto College get to choose their own subject timetable. So depending on the year level they come into, they may get the choice of 3 options right up to 5 options if they're in our year 13 level 3. The students get to choose from a wide range of subjects and they get to discuss what they would like to do and what their requirements are to do depending on what they may be looking at doing once they leave high school at tertiary level. สำหรับสิ่งที่ดีมากๆของการเป็นโรงเรียนใหญ่ของรังสิตโตโต้นะคะก็คือวิชาที่มีให้เลือกเรียนเนี่ยมากมายมหาศาลเลยนะคะโรงเรียนเนี่ยจะคุยกับนักเรียนค่ะทีมงานของคุณครูลินดาเนี่ยจะคุยกับนักเรียนที่มานะคะว่าอยากจะเลือกเรียนวิชาอะไรหรือชอบอะไรหรือถนัดอะไรนะคะโดยที่นักเรียนจะสามารถเลือกได้ตั้งแต่3 วิชาจนถึง5 วิชาขึ้นอยู่กับชั้นปีนะคะอย่างเย11ก็จะเลือกได้3 วิชานะคะเย12 4 วิชาเย13เนี่ยก็จะเลือกได้ถึง5 วิชาเพราะว่าไม่ได้มีวิชาบังคับเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเลือกตามหมวดหมู่หรือกลุ่มสาระแล้วก็ความถนัดของตัวเองได้เลยค่ะ So you can see some of the wide range of subjects that we offer in addition to the traditional subjects like cooking, PE, physics, physical education, electronics, etc., construction. So some students may choose to do a timetable where they are doing a combination of something like English or ESOL, mathematics with calculus, physics, computing and construction, and they can achieve their requirements for NCEA through any timetable we put together, provided it meets their needs. นอกจากวิชาหลักๆนะคะวิชาทั่วไปที่มีให้เลือกเป็นปกติอยู่แล้วอย่างเช่นเลขอังกฤษนะคะวิทยาศาสตร์สังคมประวัติศาสตร์เนี่ยโรงเรียนรังสิตโตโต้ยังมีวิชาอื่นๆหลากหลายให้นักเรียนเลือกจาก construction จาก cooking นะคะ accounting computing physics เรียนถ่ายรูป photography electronics นะคะเหล่านี้เนี่ยนักเรียนเลือกเรียนได้นะคะแล้วก็จะเรียนกันตั้งแต่ในชั้นมัธยมเลยพอจะจบมัธยมเนี่ยก็มีพื้นฐานวิชาที่จะไปต่อมหาวิทยาลัยได้แล้วและวิชาเหล่านี้ที่เลือกออกมาเนี่ยนักเรียนก็สามารถเก็บเครดิตผ่าน NCEA ได้ด้วยค่ะ We have a performing arts department which encompasses music, drama and dance. These subjects are offered as options for subject areas, but students can also participate in different music and dance groups, performing arts groups as extracurricular activities. So this is a good way of encouraging students who are new to the school to
continue with something they may be passionate about, maybe dancing, maybe playing violin in the orchestra. Another way to meet friends where they're not sitting in class, but they can also do that as subject areas. So we encourage students to participate in as many extracurricular and other activities in the school environment. And can you also say that your music, dance, and drama are one of the probably strongest subjects or departments at Rangitoto? One of the popular ones? Yep. Yes. And So, strongest probably? Yeah, there's a very strong area of the school, and we have recently won some gold trophies for first place in some music performance areas as well as dance just before the school holidays. Plus, we put on really amazing school shows which are sort of as good as you will see in many big cities, where the students will can be involved in anything from taking the lead role to be participating by helping create the stage set or helping do the makeup or make costumes. So it is a good way of being involved in the school community and carrying on with an area that you may find really interesting. Right สำหรับแผนกดนตรีนะคะหรือเต้นหรือละครการแสดงเนี่ยถือเป็นสาขาวิชาที่ค่อนข้างสตรองของโรงเรียนรังสิตโตโต้มากนะคะแล้วโรงเรียนก็พยายามจะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยได้เลือกวิชาเหล่านี้คือนอกจากจะหาเพื่อนในการมาเรียนวิชาเหล่านี้แล้วยังสามารถเก็บเครดิตนะคะถือเป็นหนึ่งในวิชาที่เก็บเครดิตได้เนี่ยก็นักเรียนก็จะได้ทั้งสองทางเลยนะคะแล้วก็โรงเรียนเองเนี่ยในตอนสิ้นปีจะมีสกูลโชว์นะคะเหมือนเป็นงานแสดงโรงเรียนที่เปิดพับลิกด้วยเนี่ยก็จะให้นักเรียนเนี่ยคือจะถือเป็นงานของนักเรียนทั้งหมดให้นักเรียนทำตั้งแต่จัดเวทีนะคะแต่งหน้าจัดพร็อพทุกอย่างนะคะแล้วก็แสดงเนี่ยให้นักเรียนได้แสดงออกความสามารถเต็มที่หลังจากที่ได้เรียนมาทั้งปีแล้วด้วยนะคะ With Rangitoto College being such a large school, we have an amazing group of students within our community that organise activities around the school that often take place at lunchtime. So there may be things that you can see there on the screen, Shave for Cure, where we raise money for cancer. We have cultural activity weeks. We have where they go, people go and do amazing art projects with chalk around the school grounds. There's always things happening that you can join in. We have a lot of committees that students put their names forward to belong to, including a globalisation committee, which is made up of international and domestic students who put on activities to help welcome the international students into the school and farewell them when they leave, or maybe just events during the term to put on some fun activity days for them and give them a chance to meet other students. คุณครูลินดาบอกว่าโรงเรียนเองเนี่ยด้วยความที่นักเรียนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมเยอะด้วยแล้วก็เป็นกิจกรรมที่จัดโดยนักเรียนเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะจัดในช่วงเวลาพักเที่ยงนะคะซึ่งก็มีหลากหลายมากนะคะแล้วก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่รณรงค์หาเงินเพื่อช่วยเรื่องผู้ป่วยมะเร็งนะคะหรืออาจจะจัดวรรณกรรมนะคะอย่างเช่นวันเชคสเปียร์เดย์นะคะหรือมีแฟชั่นโชว์นะคะหรือมีตลาดมาหรือว่าเป็นพวกกิจกรรมทางศิลปะนะคะแล้วก็อะไรต่างๆมากมายสำหรับส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนต่างชาติซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นักเรียนต่างชาติก็เข้าร่วมได้นะคะในส่วนของนักเรียนต่างชาติเองนี่ก็จะมีช่วยกันจัดglobalization community นะคะในตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการที่ถ้ามีนักเรียนต่างชาติใหม่มานะคะก็จะมีการต้อนรับนะคะหรือว่าถ้าจะเรียนจบแล้วจะกลับก็จะมีการเลี้ยงอำลากันนะคะก็ส่วนนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทางโรงเรียนRangitotoมีค่ะ So as well as the performing arts area of the school, the other very large area is our sports department. We have over 40 different sports we offer to the students. Some of them run all year, some of them are seasonal, so they may only operate in our summer terms 1 and 4 or our winter terms 2 and 3. We have sports that range in skill level from beginner right through to top national and international performing level. So maybe you play basketball and you have
been playing for years and you would like to play in a experienced team, then that is possible. But if you've never played before and you'd like to experience that while you're at Rangitoto College, then we can organise a social team for you to belong to as well. สำหรับกีฬานะคะก็เรียกว่า strong พอๆกับฝ่ายดนตรีการแสดงแล้วก็เต้นเมื่อกี้ด้วยนะคะก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยพอเป็นขนาดใหญ่ก็มีกีฬาให้เลือกเล่นเยอะมากนะคะมากกว่า40ชนิดนะคะแล้วก็มีเล่นได้ทั้งมีกีฬาทั้งที่เล่นได้ทั้งปีแล้วก็เล่นได้ตามฤดูกาลนะคะฤดูกาลที่ว่าก็จะเป็น summer กับ winter ก็คือช่วงหน้าร้อนกับหน้าหนาวหน้าร้อนก็จะเป็นช่วงเทอม1กับเทอม2คือต้นปีถึงกลางปีนะคะส่วนกีฬาหน้าหนาวจะเป็นเทอม3กับเทอม4คือกลางปีถึงปลายปีนะคะแล้วก็กีฬาแต่ละประเภทเนี่ยนักเรียนสามารถเล่นได้ทุกระดับเราเป็นระดับท็อปมาแล้วอย่างเช่นเป็นนักบาสเกตบอลที่เก่งมาแล้วเนี่ยก็สามารถไปอยู่ในระดับท็อปได้นะคะจะมีทีมอยู่หรือถ้าเราเป็น beginners นะคะโรงเรียนก็จะหา social club นะคะที่ให้เราเข้าไปเป็นสมาชิกได้แล้วก็ได้เริ่มเล่นค่ะ So PE is a subject, physical education, that we also offer at each year level, and it is actually a university approved subject that you can gain credits in to go on to your tertiary studies, just like you would in a traditional subject like maths. Many of our students who perform at a high level in their sport, as well as taking a subject like sports, they will join our Sports Performance Academy, which caters for those students at the highest level where they get training on nutrition, strength, and conditioning, and spend a little bit of extra time out of the classroom working on those attributes to improve their skill set for their sport they play. สำหรับเรื่องวิชาพละศึกษานะคะนักเรียนก็สามารถเลือกที่จะเรียนแล้วก็เก็บเครดิตเพื่อใช้เครดิตนี้ในการเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในสายกีฬาได้นะคะสำหรับคนที่เก่งกีฬามากๆเนี่ยนะคะก็สามารถเข้าร่วมตัว Academy ที่ชื่อ Sports Performance Academy ของโรงเรียนได้หรือ SPA ตัวนี้นะคะโดย Academy นี้จะเป็นสถาบันที่คอยฝึกหรือเทรนนักเรียนขึ้นมาให้เก่งขึ้นนะคะแล้วก็นักเรียนก็มาจัดตารางเวลาเอาค่ะว่าเลิกเรียนตอนไหนแล้วก็มาซ้อมมาเพิ่มเติมนะคะให้ตัวเองมีความสามารถมากขึ้นในทางกีฬาที่ตัวเองถนัดค่ะ And that picture that was there previous is part of our fitness centre that is available at school for use by these students. Very large fitness centre with all the exercise equipment that you might need that you're able to use, which is a really good asset for the school. รูปนี้ก็จะให้เห็นถึงฟิตเนสเซ็นเตอร์ของโรงเรียนนะคะซึ่งใหญ่โตแล้วก็มีอุปกรณ์ให้นักเรียนเลือกเล่นมากมายด้วยค่ะ If we have students who are interested in learning to play rugby in New Zealand, then we put on a rugby program for them where they learn the basic skills. Obviously, New Zealand's really well known for rugby with our world famous All Black team. So we often have students who want to come and learn to play rugby while in New Zealand. So we put on a special program where they get the basic skills and learn the basics of rugby without being in an environment where they can get injured and hurt by playing the full game. So that's an extra program we offer if we have enough students interested in it to put it together. So that may be of interest. I know that some schools in Thailand are very strong in their rugby, and very good rugby players come out of Thailand as well. So it is something that we have found in the past with our Thai students. That's very good สำหรับนักเรียนนะคะที่สนใจกีฬารักบี้นะคะซึ่งเป็นกีฬาที่มีชื่อเสียงของนิวซีแลนด์ด้วยทีม All Black ที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเนี่ยก็สามารถเลือกมาเรียนที่รังอิโตโต้ได้นะคะโรงเรียนนี้มีโปรแกรมรักบี้ให้เลือกเรียนนะคะถ้าเราเป็น beginners นะคะก็ยังมาได้นะคะโรงเรียนจะเตรียมนะคะเป็น special โปรแกรมให้นะคะที่ให้เราเริ่มต้นจากเบสิกของรักบี้นะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจรักบี้นะคะมารังหิโตโต้ได้ค่ะ And here's just a little overview of some of the amazing sports facilities we have at Rangitoto College. 3 gyms with fitness centre, lovely fields, beautiful fields overlooking the Rangitoto Island there at the top. And our international hockey turf, which is a proper textured turf, which is watered daily.
which is used for field hockey, as well as the Millennium Institute beside the school, which has the athletics training and running tracks. right ถ้าพูดถึงอุปกรณ์นะคะที่เพียบพร้อมของและการเล่นกีฬาเนี่ยรังนิโตโต้ไม่แพ้ใครเลยนะคะเขามีสนามต่างๆให้เล่นเยอะมากนะคะมีสนามซ้อมกีฬาต่างๆถึง5สนามนะคะมีโรงยิมถึง3แห่งนะคะแล้วก็มี Millennium Center นะคะซึ่งเป็นที่ซ้อมกรีฑานะคะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนแล้วก็หลายสนามก็จะเห็นวิวกว้างๆโล่งๆสวยๆนะคะเห็นเกาะรังนิโตโต้อยู่ข้างหลังซึ่งเป็นวิวที่สวยมากอันนี้คือพื้นที่ของโรงเรียนเลยค่ะ As well as our rugby program, we have a sailing academy, which is another special program we put on for international students coming to study in New Zealand who might want to learn the skill of sailing. Many of you may know or have heard before that Auckland is known as the city of sails because we are surrounded by water. Normally there's about 1 in every 3 families have a boat or yacht of some sort to get out on the water. So it is a very popular place for students to come and learn to sail and the skills that go with that in a nice, safe environment. So that is just a small course that is available for students. Again, if we have a minimum number of students, that runs for a term at a time. Right. นอกจากในส่วนของรักบี้แล้วนะคะที่สามารถนักเรียนที่สนใจสามารถมาเรียนเฉพาะได้ที่รังนิโตโต้เนี่ยที่นี่ยังมี Sailing Academy ด้วยนะคะสำหรับนักเรียนต่างชาติให้เลือกเรียนคือถ้ามีนัมเบอร์นักเรียนมากพอเนี่ยเขาจะจัดเป็นโปรแกรมขึ้นมาเรียนเป็นระยะเวลา1 เทอมนะคะโดยที่การที่เขามี Sailing Academy เนี่ยเพราะว่า Auckland เนี่ยแบ็คกราวด์ Auckland เนี่ยมีชื่อเล่นว่า City of Sails นะคะมันที่มาเนี่ยมายังไงมาจากว่าโอ๊กแลนด์เนี่ยล้อมรอบไปด้วยน้ำก็คืออยู่ด้วยใกล้ๆทะเลนะคะแล้วก็ทำให้ครัวเรือนหรือประชากรนิวซีแลนด์เนี่ยอย่างน้อยๆ1 ใน 3ครัวเรือนเนี่ยจะมีเรือยอชต์เป็นของตัวเองเพื่อจะออกเซลล์หรือออกแล่นเรือนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต่างชาติที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาจอยหรือเข้าร่วมตัว Sailing Academy ของรังนิโตโต้ได้ค่ะRangitoto College has been hosting international students for a very long time. It's actually over 20 years. That should have been updated. And so we are very familiar with the requirements that we need to meet to be allowed to continue to host international students, the care that we have to provide, the wraparound support. We have a good system in place for finding host families that meet the needs of the students. We keep regular monitoring of how the students are doing and how both in school and in their home environments, and we monitor to make sure that there are no issues in their academic side and their attendance, which can often indicate something's a bit unsettled in their environment outside of school. สำหรับการดูแลนักเรียนต่างชาตินะคะรังนิโตโต้เป็นโรงเรียนที่รับนักเรียนต่างชาติมายาวนานนะคะมากกว่า20 ปีด้วยเพราะฉะนั้นจะคุ้นเคยแล้วก็กับกฎเกณฑ์ต่างๆในเรื่องของการดูแลนักเรียนต่างชาติแล้วก็ด้วยความที่ปฏิบัติเองอย่างเคร่งครัดมานานเนี่ยทำให้เขาไม่ว่านักเรียนจะมาจากชาติไหนก็สามารถดูแลได้นะคะมีระบบต่างๆที่รองรับนักเรียนนะคะในการดูแลทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่และวิชาการนะคะมีระบบการคอยมอนิเตอร์นะคะว่านักเรียนมี progress เรื่องการเรียนยังไงนะคะอยู่ที่โฮมสเตย์แล้วเป็นยังไงมีระบบรองรับการคัดเลือกโฮมสเตย์ที่ดีที่เหมาะสมลงตัวกับนักเรียนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการดูแลที่ค่อนข้างจะstrong มากๆของรังนิโตโต้ค่ะ The school has large systems in place to help all of our students, international and domestic, as well as having a purpose-built international team with a large number of staff to look after the international students. We have academic deans to look after the attendance and subject side of the students' experience. We have professional guidance counsellors who help students and give advice if necessary. We have support with the accommodation side. We have physiotherapists based at the school, so the students don't have to go off site if they need to have some physiotherapy during school hours. We provide everyone with a number they can ring for free for 24-hour support if they have any emergency. So there is a large network in place to look after the international students. Within our office,
the staff in there don't teach, so we're in there just for the international student support each day of the week. สำหรับการดูแลนักเรียนต่างชาติของRangitotoนะคะค่อนข้างจะเป็นระบบมากๆนะคะเขามีทีมงานที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเทียบกับหลายๆโรงเนี่ยในการที่จะมาคอยดูแลนักเรียนต่างชาตินะคะทีมงานที่ว่าเนี่ยมีจำนวนถึง8ท่านนะคะแล้วก็เป็นทีมงานคุณครูที่ไม่ได้สอนนะคะมีหน้าที่ดูแลนักเรียนต่างชาติเต็มเวลาเลยนะคะในจำนวนทั้ง8เนี่ยจะมี2ท่านที่เป็นคุณครูที่คอยให้คำปรึกษาด้านวิชาการและการเลือกวิชาของนักเรียนนะคะดูความคืบหน้าในการเรียนนะคะมีครู2ท่านที่คอยแนะแนวนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆของนักเรียนมีคุณครูที่คอยแนะนำเรื่องอาชีพแล้วก็วิชาในอนาคตที่นักเรียนจะเรียนมีคุณครูที่คอยดูแลด้านที่พักเรื่องโฮมสเตย์ให้กับนักเรียนมีพยาบาลวิชาชีพที่อยู่ออนไซต์ในนะคะหรือถ้านักเรียนบางคนที่ต้องทำกายภาพบำบัดก็ไม่ต้องไปข้างนอกนะคะทำที่โรงเรียนได้เลยอันนี้ออนไซต์ด้วยและนอกจากนี้นักเรียนที่มีปัญหาสามารถติดต่อทีมงานเนี่ยได้24ชั่วโมงซึ่งจะมีคุณครูคอยผลัดเวรการที่จะรับโทรศัพท์นักเรียนได้24ชั่วโมงเลยค่ะ So international students can come and study at our school, whether they want to come and gain an an academic outcome by studying one of our qualification courses, or they can just come for an experience from anything from 3 months, which we call one term, up to 6 months or a year. For those students, there is flexibility in the courses they take because they're not needing an academic outcome. So we have students from some parts of the world that is their only way they can come away from their school and study, and that we welcome that to keep the diversity within the school community. สำหรับนักเรียนต่างชาติที่สนใจมาเรียนที่Rangitotoนะคะจะไม่ได้มาเรียนระยะยาวก็ได้จะเป็นแค่ระยะสั้น1เทอมก็ได้หรือ1ปีก็ได้นะคะหรือสำหรับคนที่สนใจเรียนระยะยาวเพื่อจะมาเก็บวุฒิจะเป็น NCEA หรือ IB ก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วนะคะแล้วก็โรงเรียนมีความยืดหยุ่นในส่วนของการรับนักเรียนตรงนี้ค่ะ So for those students that aren't sitting one of the exam programs, then we have an alternative program we put on in November, which gives the students a chance to experience some new activities before they go home at the end of the year, and spend some time with their friends during the day, doing a combination of in-school and out-of-school activities. Very interesting, this one. And anyone can join? Any international student can join. Just as long as they're not doing the exams, because it takes place at the same time. Right. So when is it in November? In November. Right. Okay. สำหรับนักเรียนต่างชาติคนไหนที่ไม่ได้สอบ external exam คือไม่ได้สอบปลายภาคนะคะคือขึ้นอยู่กับวิชาที่นักเรียนเลือกอย่างวิชาศิลปะบางทีเป็นการส่งเทอมโปรเจกต์นะคะหรือ year project ทำให้นักเรียนไม่ได้มีสอบปลายภาคเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้จะกลับบ้านที่ต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยจะมีตัวกิจกรรมพิเศษให้เรียกว่า Term 4 Program นะคะก็คือจะจัดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะคนที่ไม่ต้องสอบสามารถที่จะเข้าร่วมได้ซึ่งจะเป็นกิจกรรมทั้งอยู่ในโรงเรียนและผสมกับกิจกรรมข้างนอกอาจจะเป็นกิจกรรมทัศนศึกษาสนุกๆนะคะภายในเมืองโอ๊คแลนด์ค่ะMany of our international students come and live with a host family in our local community. This is a great way to learn what it's like to live in a different culture with what we call a Kiwi family. Kiwi family Kiwi is what we refer to a person born in New Zealand, such as myself. It's also a good way to practice learning your English in a out of school environment. It's a bit more relaxed. You can practice your English, ask questions about the living in New Zealand, see how we live in New Zealand, which is very much in a home with a bit of land. Not many people over here live in apartments, and get to see a bit of around the area of the school and the lovely city that we live in. So it is a great opportunity to make some lifelong friends and meet another family that becomes a family for life. สำหรับนักเรียนที่มาอยู่กับโฮมสเตย์นะคะที่Rangitotoเนี่ยก็ถือเป็น
ประสบการณ์ที่มีค่าสำหรับนักเรียนนะคะหลายๆคนเนี่ยก็เรียกว่ามีครอบครัวใหม่ที่นิวซีแลนด์ไปตลอดชีวิตนะคะด้วยความสัมพันธ์ที่ได้สร้างกันมาในระหว่างที่มาอยู่นะคะแล้วก็จะเป็นโอกาสให้นักเรียนได้สัมผัสกับวัฒนธรรมของคนนิวซีแลนด์หรือคนกีวีที่คุณลินดาบอกก็คือคนที่เกิดในนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็ได้มีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่เป็นชาวกีวีที่คอยดูแลเราที่โน่นค่ะ While students are studying here in New Zealand, we encourage them to have a look at other parts of our country, which are quite different to Auckland. So we have tour companies that offer students tours to go on that are fully supervised. They're very safe, where they get to travel to maybe the South Island and have a look around over a school holiday period, or maybe just a day trip out to a beach in Muriwai and go down the sand dunes, just experience a different part of Auckland's or New Zealand's country. ในระหว่างที่นักเรียนมาเรียนที่นี่นะคะโรงเรียนก็อยากสนับสนุนให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสท่องเที่ยวนะคะเห็นนิวซีแลนด์นอกโอ๊กแลนด์บ้างนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยก็จะมีบริษัททัวร์นะคะที่จะคอยให้บริการนักเรียนไม่ว่านักเรียนจะไปแค่วันเดียวเป็น one day trip นะคะหรืออาจจะไปถึงเกาะใต้ไปดูอะไรสวยๆของเกาะใต้นะคะหรือไม่ว่าไปตรงไหนของนิวซีแลนด์ทางบริษัททัวร์นี้ก็จะช่วยจัดให้ได้แล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวในนิวซีแลนด์เป็นอะไรที่ปลอดภัยมากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่านักเรียนจะไปไหนก็สบายใจได้ค่ะ So finally, this just outlines the key core values that our school stands for and encourages amongst the school community. And we just would like to, to welcome you to come and join us at our school and experience what it's like to live in another country, study in another country, make new friends for life, and experience what it's like to be a Kiwi. Right. โรงเรียนคุณครูลินดาบอกว่าอันนี้นะคะที่อยู่ในหน้าจอเนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นคุณค่าที่โรงเรียนยึดถือนะคะแล้วก็อยากให้นักเรียนปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจเรียนนะคะให้ผลการเรียนออกมาดีๆการเข้าร่วมในการเรียนและกิจกรรมทุกอย่างอย่างกระตือรือร้นนะคะการดูแลเอาใจใส่และการเคารพคนอื่นนะคะการมีความคิดสร้างสรรค์นะคะการยอมรับในความหลากหลายและแตกต่างนะคะความภาคภูมิใจและความเป็นสามัคคีหนึ่งเดียวเนี่ยคือสิ่งที่เป็นคุณค่าและทางโรงเรียนยึดถือนิยมให้อยากให้นักเรียนเนี่ยทุกคนได้ปฏิบัตินะคะเพื่อให้นักเรียนมีความสุขกับการมาใช้ชีวิตที่Rangitotoและมีประสบการณ์อันดีกลับบ้านไปค่ะ There's a lovely view of Auckland City in the evening with the dusk behind our Sky Tower, which is very famous if you like to bungee jump. All right, that's very beautiful photo. อัน Yeah, นี้ก็ it's จะ a เป็น nice one. ภาพ yes เป็นภาพสุดท้ายนะคะก็แสงสาดออกมาตรงSky Tower ซึ่งเป็นไอคอนิกของเมืองโอ๊กแลนด์นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองถ้าใครอยากบันจี้จัมป์แล้วก็ไม่ได้อยากจะไปเกาะใต้บันจี้จัมป์จาก Sky Tower ได้ค่ะความสูงประมาณ250 เมตรค่ะได้ค่ะลินดา that's very nice presentation. We will look at the video of one of your international students from Korea, Esther, and then we will have a bit of the questions. Perfect. Thank you. เดี๋ยวเราดูวิดีโอของนักเรียนต่างชาติคนหนึ่งกันค่ะ In Korea, it's really busy. I lived in Seoul, which is the capital of Korea. There's so much traffic. And with school life, it's also really hard. The classes don't really have discussions involved. It's more of the teacher teaching and you're just like taking notes and studying. My first impression of Rangitoto College was that it was huge. It has so much more opportunities for me. There's so many courses that I can choose. There's so many clubs that I can get involved in. My teachers, I really love them. They're kind of like friends as well. When I ask them questions or ask them for help, they're always willing to help. And they're just really approachable, and they also teach me a lot with my academics, but also with like my life. I would like to become a doctor
in the future. And I feel like Rangitoto has really helped me in that, as they had so many courses available to me, so I could focus on sciences instead of studying some other subjects that I probably wouldn't need. Because it's such a big school, there are a lot of different levels. So if you're strong in one subject and you're good in one subject, you can go to a class that is on your level. So it really helps with your future. I text a lot of my friends in Korea, and they're really jealous of me and the environment I am in with my studying. I send them pictures of like the beaches and like just even the background of our school. Going home, I send them pictures. I love Rangitoto College because it provided me with so many opportunities that I cherish. I would That's envy actually- her myself too. That's actually lovely to see Esther, because she's back in Seoul in Korea. She left us in 2019. And she is going to be going to an alumni event put on by Education New Zealand in October, later in October, which is going to tee up with the Education New Zealand fairs there. So she's actually going to go along to that at the ambassador's house and meet up with our associate principal who's going to the fairs. So that's really nice to see her there. All right. Okay, I think that concludes our presentation. I have a few questions here for you, Sure. Linda. All right. What are the plans for most of your international students after they finish year 13 at Rangitoto College? Probably 80% of our international students go on either back home over to their home country or another destination overseas for tertiary study. We have a small percentage that stay on in New Zealand and study. However, that has increased over the last couple of years, with students having been in New Zealand for a long period of time due to COVID. So there is a mixture, and we have people at school to help give guidance on that and help look up what's needed if students are wanting to go to any of their destinations to study after they finish at high school. Thank you for that. พอดีเอาคำถามเข้าไปว่าส่วนใหญ่นักเรียนต่างชาติที่จบเยียร์13ที่รังสิตโตโต้แล้วเนี่ยมีแผนการทำอะไรต่อนะคะครูลินดาบอกว่า 80% เนี่ยถ้าไม่กลับบ้านนะคะก็อาจจะไปประเทศอื่นนะคะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยประเทศอื่นอาจจะมีจำนวนหนึ่งนะคะที่อยู่ต่อเพื่อเรียนที่มหาลัยที่นิวซีแลนด์นะคะซึ่งก็ number ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ Right, the next question, the history with Thai students. Do most of them come home after year 12, or you have got more students continuing on to year 13? Yeah, again, a majority of our Thai students will go home at the end of year 12 with their Matheon 6 equivalency, enabling to go into the tertiary institution in their home country. Some stay on and do year 13 just to give them the option of gaining university entrance, which means they can either stay in New Zealand and study, go to another country or study, but still go back to Thailand and gain their Matheon 6. So it just gives them that bit more flexibility. Right, thank you for that. สำหรับนักเรียนไทยนะคะซึ่งก็รังสิตโตโต้ก็รับนักเรียนไทยมานานเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนไทยก็ยังกลับมาเมืองไทยเพื่อเรียนต่อมหาวิทยาลัยบ้านเราตอนจบเยียร์12นะคะเพราะว่าจบเยียร์12ก็เทียบเท่าวุฒิม.6บ้านเราแล้วนะคะอาจจะมีบางคนที่อยู่ต่อเยียร์13แล้วก็เรียนต่อมหาวิทยาลัยที่นิวซีแลนด์ค่ะ Right, the last one. What would be your advice to newcomers from Thailand? What would be my advice? My advice would be to come with an open mind. Realize that there's a lot of adjustments to studying in another country. It's a new school system. It's a new country you're living in, a new family you're living with, a new language you're using, new food you're eating, although we do have a lot of Thai food here. So come with an open mind, but make the most of it, because you will go back home with a whole new amount of experience that will set you up for a lifetime, both in your education and your work experience in the future. That's a very great advice from you, I think, Linda. เขาบอกว่าถามคุณลินดาไปว่าจะแนะนำคนที่
กำลังตัดสินใจที่จะมาเรียนที่รังสิตโตโต้ว่าอะไรบ้างก็บอกให้มาด้วยใจที่เปิดกว้างนะคะเปิดกว้างที่จะยอมรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็ให้เตรียมพร้อมไว้เลยว่าจะต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่นะคะกับทุกๆเรื่องกับน้ำกับอากาศกับอาหารกับผู้คนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ใช้เวลาให้ดีที่สุดนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดในตลอดระยะเวลาที่มาอยู่นะคะเพราะว่าอันนั้นจะเป็นประสบการณ์ชั่วชีวิตของเราเลย That's very good presentation and talk from you and we really enjoy having you today with us Linda and thank you very much for talking with our audience and giving out your best information about Rangitoto College today. Thank you. It was very nice to visit you recently in Bangkok. It is a very favourite place of mine, and it's lovely to see you online today. And thank you for putting this together. Sawadika. Oh, Sawadika. And do enjoy the rest of your evening. Right now it's afternoon. Do enjoy the rest of your afternoon. Thank you so much. Okay, Linda. Right. Thank you very much. Bye for Okay. now. Thank you. Bye bye. Bye ค่ะก็นั่นเป็นคุณลินดาลิกานะคะผอ.นักเรียนต่างชาติของโรงเรียนรังสิตโตโต้นะคะซึ่งก็ได้ให้ข้อมูลที่ดีมากนะคะแล้วก็โรงเรียนรังสิตโตโต้ถือเป็นโรงเรียนที่ดีมากที่สุดโรงเรียนหนึ่งของนิวซีแลนด์โดยเฉพาะในส่วนของการดูแลนักเรียนต่างชาติที่ค่อนข้างจะครบในทุกแง่มุมนะคะมีทีมงานที่รองรับนักเรียนได้ทุกประเด็นนะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองนักเรียนที่จะไปโรงเรียนนี้ไม่ต้องกังวลเลยในส่วนของวิชาการเองนะคะนอกเหนือจากหลักสูตร NCEA ของนิวซีแลนด์แล้วโรงเรียนยังมีหลักสูตร IB ซึ่งเป็นหลักสูตรสากลจบแล้วสามารถเอาไปใช้เข้ามหาวิทยาลัยที่ไหนก็ได้ในโลกนะคะซึ่งก็เรียกว่ามีทางเลือกให้ถึง2ทางเลยนะคะแล้วก็สำหรับผู้ปกครองและนักเรียนท่านใดที่สนใจโรงเรียนนี้ก็ติดต่อทางMiles มาได้นะคะสแกน QR code นี้หรือว่าจะโทรตรงมาหาทีมงานพวกเราได้ทุกคนเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะในการที่จะตัดสินใจเลือกโรงเรียนขึ้นมาโรงหนึ่งเป็นเทอมปลายของนิวซีแลนด์แล้วก็จะเป็น1เทอมเดียวที่เหลือของปีการศึกษานี้นะคะถ้าจะไปปีหน้าอาจจะต้องตัดสินใจและก็ทำสมัครกับโรงเรียนในช่วงเทอม4นี้เลยนะคะมีเวลาจนถึงต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะถ้าโดยเฉพาะถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของRangitotoก็ถามพวกเรามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่ติดตามทาง Hearts and Minds ชวนคุยของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนหน้าตอนที่11เอพิโซด11นะคะเราเจอกันอีกครั้งกับโรงเรียนไฮสคูลเหมือนกันค่ะของนิวซีแลนด์ชื่อ Cambridge High School ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ